Jedan od najljepših običaja srpskog naroda jeste zdravica. Ona se izgovarala i u radosnim i u tužnim trenucima. Njome se i slavilo i žalilo. Prigod na svakom trenutku najstariji je vid narodnog pjesništva. Dakle, po starom običaju, svakom poslu se i valja i treba nazdraviti. Zato večeras ovom skupu nazdravit će poznati zdravičar, besjednik i guslar, osnivač i predavač u školi Gusala Sandić, koja njegovim trudom besprekorno funkcioniše i u našem gradu. Rodom Bobovac, nastanjen u Beogradu, Vukojica Sandić. Visoki, otmeni duhovni sabore, braćo i sestre, rukosadni vinograde Božji, djeco svetosavska, pomaže vam Bog. Šta je ljepše no kad čovjek svakom braćom i sestrama piće pije, nazdravit ću noća svijem domaćinu ponajprije. Ali ću prvo od dragoga prijatelja koji najavi šta su zdravice, evo da čujete šta je zdravica kroz zdravicu. Zdravice su bescem blago Srbima i Gospod dao i svetitelj srpski Sava zdravice je podizao. Nazdravlja se časnom krstu, carskoj kruni, sreći svakoj. Nazdravlja se patrijarhu i državi srpskoj jakoj, pa makar ona bila i u Americi, a kamoli u Crnoj Gori. Nazdravlja se kućnom pragu i temelju i ognjištu i svim onim što iskreno od Gospoda milost ištu. Ja ću noćas nazdraviti svim prisutnim kako treba, zahvaliti višnjem Bogu i zatražiti milost neba, da nam našeg domaćina, promotera i domaćina ovoga doma i sve vas blagoslovi i zamolit ću Boga Hrista da podari mir, bratsku ljubav domaćinsku, ljudsku slogu i dobara drugih 300. Nek ostroški čudotvorac, slava mu i milost udovolji mojoj želji, da u zdravlju i veselju sretamo se kao prijatelji. Brate Vlado, ruka ti duga, puna ti struga, pun torovaca, čese novaca, ambar i šenice, a kuća muške i mudre džečice. Nek ti vazda gusle vise u pročelju saduara, kraj ikone i kandila i džedova džeperdara, u ponoć i u podne bastalo ti uz njih, kao što basta pisati, bastalo ti uz njih zapjevati, svaka sreća i beričat u životu nek te prati. Zdravi bio i zdravicu pio, kud god odio putem širokijem, a obrazom svijetlijem, ko što su i stari Tomića, preci, vitezovi i sveci, hajdučke harambaše i ponosne dike naše. Zdravo i vi, braćo mila, svaka vam se sreća stostručila. Zdravo mi svi bili i zdravicu pili, ajde Vlado, vele ova je dobra, pije se do dna, nije smo maniti da ćemo baš toliko. Živjeli u zdravlju! Veliko ti, mala bule, puna puškoska raule, ovo nek ti Gospod plati, čestitam ti na gramati, od srpskoga patrijarha, druže ljudi i junaka. A ja zdravim zdravicu, za kosovsku ravnicu, za visoke dečane i za dane svečane, za ovake skupove i Đurđeve stupove, za ostroške litice i slova ćirilice, za bijelu Mileševu, Crnu Goru Njegoševu, za Liku i Baniju i Goru Romaniju, Šumadiju ponosnu i Krajinu prkosnu, Topolu i Avalu i Solunsku navalu.
Mojkovačku klanicu i crkvu Ravanicu, za Srpsku i Srbiju, za Irak i Libiju, za Hajdučku Busiju i za bratsku Rusiju, za Markove drumove, za braću i kumove, za sve mudre srpske glave i sva čeda Svetog Save, za sva sela i plemena i sve dane i vremena, i lijepi saborovi i Bog nek vas blagoslovi. Živjeli! Nije po protokolu, ali moram reći samo jedno. Nemojte misliti da se protim da se ravnjam s onajem malijem mravom, a kamoli s velikim Njegošem, ali on na jednom mjestu reče: nema dana koga mi želimo, ni blaženstva za kojim čeznemo. O, veliki vladika Rade, evo noći i dana koga mi želimo, evo blaženstva za kojim čeznemo. Pozdravljam te, srpski grade, što sastavljaš zemlje bratske i sve tvoje manastire i kapije tvoje gradske, vitezove prošlih doba i heroje naših dana, tebe koji vjekovima stojiš ispred otomana, kao straža Svetog Save i bijele Mileševe, tebe koji ponos jesi Crne Gore Njegoševe, tebe koji sa ponosom na slavne se sjećaš pretke, tebe koji sabiraš se pod oltarom Svete Petke, tebe koji vjekovima rađaš srpstvu ljude časne, krstonoše, puškonoše i kovile cure krasne, tebi koji krv junačku prolio si na Kosovu, punog srca, pune duše, noćas pjevam pjesmu ovu. I pozdravljam rod sebarski iz ulice Petra Kralja, od pjesnika i guslara sa sabora iz Pljevalja. Dobro mi došli.